Sanibonani molweni ndinamkela ku SCTV ngeXhosa. Isambane lithi lizawuthengela wonke umuntu imoto. Lithembise nabazali bakanokubonga ukubathengela indlu. Emveni kokuba unokubonga ekhalazele into balithengele unompendulo imoto. So ke lathi ke kuba wena ngumkami zakuthengela ithi ukusibusiswa hamba kwiVolt ayovula thenge yonke imoto eyifunayo. Wathembisa notatakhe wathi kuzothengelwa nje umashezi imoto, wonke umuntu uzoba nemoto nje because yena unemali zonke. Uzodwa ke lixoke elikhulu lidlala uMamzobe. Phofu ke into ayenzileyo uzodwa ukhale ifone, so uMamzobe abuza into bakutheni into uDifa efonela kuyi, ayibambe ke ifone. Xa ayibamba avela athi sibari. UDifa xa uvela wayiqonda into ba uhleli noMamzobe. Nabo ke bethetha ke into ba hayi ufuna ugabisile like ekho kwathini. Wabethethelela nodadewabo ke ngoMamzobe bakutheni into udlala ngoMamzobe. Kutheni menza kanje usisi noDifa ngapho uthi hey sungena into ezingezo zakho. Ngelo xesha badlala uMamzobe. So babizana sibari ke xa bethetha bobayi2 if uMamzobe around. uMamzobe futhi ubonakele ehleli nongema ucaba bemthumile bamakalandela uDifa phaya khona. Kanti uDifa njengebehlele ehotel nje ubhaqiwe ngungema uba upha but ke ngoku angade abone umuntu ufika nje uzodwa angade akwazi ukuya khona. So bayamazi ke ngoba uye ehotel but abamazi bawulela nabani. So uMamzobe uthe ke funeka bakhe bamlandele bobayi2 engasamlandeli yedwa ke ngoku ungema yena. Ubuyile ke ngoku uDifa ehotel ufika ke ubhizi ncokola noZodwa and bayafleta endlini kaMamzobe hayi kancinci. Timxelela into bake bemlindile kanti bemnike isikhiya sokuvula kayithandanga into bangafiki yobe sitsho kumba kaloku ubuvile nawo ba usisi around so beningazukwazi ukuya. Akayihoyanga ke leyo uDifa into amkhumbuza yona nje luthando lwabo labenza bade babafumana umntana ongubusisiwe kuphela. So iphele kanjalo ke apho eyabo ke incoko kodwa Zodwa usemathandweni nje uyambona nje uyamoyizela. uMamzobe ke uke wambuza ke uDifa into ba usuka phi na yo uDifa wathi nje akabengazi bakanenene unepolisa lapha endlini canto bangoku xa emkile funeka manebuye ephendula akayazi yena lonto leyo and kaloku uthi yena udivorceile yena. So eyoba uMamzobe angawasayina amaphepha yena wasifaki wamkhupha kuye enhliziyweni akasena into inoMamzobe phakathi yena. So ke umkile ke uDifa wabuyela ehotel. uZodwa ke nanko ebonakala enxibe ilokhwe ende kodwa isilithi sayo siphela apha emathangeni inxibe kakuhle nje unobuntu uyamkhoza ba hayi bomncane uyaphi. Uthi omnye hayi ndiya kubangani bam yodibana nabangani bakhe. Wathi ke omnye hayi ke masihambe sonke wathi no ndiya kubangani bam wena akho nto uzoyifuna. So akahambanga ke naye nobuntu hambe yedwa kuZodwa kodwa uyawathi gqi uMamzobe emva kwakhe sithi nje kungema akagijima azomthatha ufuna uya kule ndawo ihlala kuyo uDifa azobona lo tikilalela noDifa pha. Bafika kuthi uDifa ungema wazomlanda ke bahamba ke. Bathe sebefika apha endleleni bengathi nje uMamzobe uyaphambana ethi gijima wama kancinci khaleza ufike ngoku pha ufuna ukubhaka xa kumoto kaDifa ndifuna ungena ngoku. Endlini yena uDifa ubhizi ufonela uZodwa umxelela iroom number wawuzofika kwe-EP room ongenaphi. Wathi omnye uyeza nje very soon. Sebebizana ngoLove kwabona ke ngoku uDifa noZodwa. So ufike kuqala ke uMamzobe uZodwa engekafiki wanokho uDifa uthethe yaphakama iphofu ibhedi yenziwe iheart ngeroses. Wayovula kuDifa xa efika wazithela kuMamzobe elindele uZodwa sazi ke noba uzothi xa efika yena afike uMamzobe sephakathi noba uzojika noba uzomjika na ungema xa embona uMamzobe uZodwa pha ezantsi asazi ke. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakomenta futhi bye.